Alipasinei nu ajaikina naka Loke Town Council kesi da etolosere atukio na abola kanu adukio emisikiti lo edoli ebilionit ediope katutubet, lo da ewamitai ebuni araun lo iyarete keda apolus kakwap wok, abu erioŋet lo Salams Charity okorakatitai itaboi lu alaunak akwatat ne ejaas imisikitin akaisaunare luko naka Loke. Abala Bukenya ebe erai na apak na elip noi aisiom Ekoran ka aiticakin luce akiro nu Esiramune. As we are preparing for the holy month of Ramadan, whereby we are left with only 8 to 7 days, we want to put out this verse which was said by Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran, that is Quran chapter 2, where Allah subhanahu wa ta'ala said, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tu'minun." O you who believe, indeed, fasting has been prescribed to you as it was prescribed to those who came before you. So, meaning that you are not the first ummah to fast. Like even the past eras of various prophets used to do fast. So, since we are waiting for the holy month of Ramadan, we have to get in order, we have to reorder ourselves, we have to revise ourselves in order to enter the holy month of Ramadan when our hearts are purified. Musa Senyonga, apolokiton ekomiti lo eduki emisikiti lo apolon lo naka Loke, ŋesi esitikite President airikakin aisumunete ke na isirigin imilionin 400, naarai ebe kotoma ŋun abu bere ŋes olemute imilionin 500. We do welcome the pledge from the President of the Republic of Uganda, Mr. Honorable, Our Excellency, the President of Uganda, Mr. Museveni, that the pledge you pledged us last time it was around 4 million, and it was 400 million, and right now, as we are talking right now, we got around 150 million from the pledge of 400 millions. So we do expect that the remaining 250 million will come as soon as possible, and we do this work and complete it. That money cannot complete this project as it is, but it will push us ahead so that we can begin from there where that money will end. So we do pray that anyone willing to move with us together, we do welcome you in all ways. Either you come materially or cash wise. We are so grateful. Emisikiti lo ageunio aiduk okaru 2021 nesi adol adoketait na abukokin kwap na egoropa lo iyaret ido ewomitai ilikor Isiriamun 5,000 airas. Ewomitai nesi adukokin teni egoropa lo iuniet kokuju kosodi ajaun kede idukai 500 toma. Dilax Emi Alomu, Paul Watala, TV East, Nakaloke, koibuga Mbale.